tanya ini apa ini gelap begini ya kayak saya, tapi akan kita buat terang. Bagaimana caranya? Saya punya sesuatu, yang akan mempercantik tank ikan predator saya. Apa itu? Mari kita saksikan. Ini dia yang kita tunggu. Kami bilang proyek. Nah, tapi bukan yang parah. Oke, akan ditemukan seperti apa penampakannya dan hasil dari pencahayaannya. Sangat mewah ya, sesuai dengan harganya. Semoga hasil dari pencahayaannya tidak mengecewakan. Oke. Bagaimana hasilnya? Mari kita coba. Mari kita coba. Wah, agak stres nih ikannya. Lihat, ikan Oscar saya yang memang basic berwarna merah, makin memperlihatkan kemerahannya. Tapi itu golden saya yang masih kecil nih, belum terlalu kelihatan nih kayaknya. Oke.